Rally sa DCGB. Huha! Good morning sa mga parantabay. Webes ngunyan St. Jude sugabos na devotos tabi ni St. Jude yan. Pasalamat kita ano. Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Dahil na magparahaloy, tadaing nga ni isarong oras ang programa tangunyan. Nasa linya si Ma'am Lucy Castañeda, ang tagapagtaram ka na Departamento kan Obras Publikas. Ma-follow up kita kung ano na ang development kaso physical na trabaho duman sa Lupi, Camarines Sur, yung stretch duman kan tinampo na naaakad na po ang irarom, iyon kausa kan traffic tawan way duman. Nasa linya si Ma'am Lucy. Ma'am Lucy, maray na aga tabi si Pio po kan DCGB. Good morning Tabi, Sir Pio. Good morning po sa gabos sa listeners po kang DCGB. Opo, kasuhapon madam, nag-deploy na kamo kan ekipahes, personahes, materyales duman sa Lupi, yung nagbardaw na sumanga irarom baga kan tinampo. Kumusta ang development? Yes po, bali nag-sheet piling na po ngunyan kaswapon po so delivery ngunyan po may sheet piling na po para po talagang ma-reinforce po ito pong sa irarom po ito pong nag-scour po baga dyan po sa Kabutagan Lupi. O pag sinabi tang sheet piling madam, in ordinary layman's term, anong gustong sabihin tabi? Para po siyang diin na po baga maibitaran so duro diretso pang pagbuhos po ito pong soil erosion po duman sa irarom. Tanag cave in po baga so irarom po kay ito pong road po duman sa Kabutagan. Opo. So yan po ang pigigibo para po may reinforce po itong Samuyang Road duman, Sir Pio. Bali ang instruction po ni Director kasuhapon was to work po duman na 24/7 po until after po talagang matapos po duman and then maging 2 lanes po itong portion po kang Lupi. Oh, so that's the very latest palantabi madam, ang mahigpit na instruction ni Director tama ba Duarte? Director Virgilio Duarte po. O ang instruction ni ang mandato okay ang direksyon o ining direktiba ni Director Virgilio Duarte 24 oras 24/7 ang trabaho dapat duman sa road stretch na ito. Yes po, and then nag-aga din po ning ayuda para po diretso po talaga sa patrabaho po duman. Ito po kayang area na to is under District Engineering Office ng Camarines Sur 1 and then so ipipatabang po duman ni Director ito pang duwa pong District Engineering Office ang Camarines Sur 2nd and 3rd para po talaga pang grupo na po ang pagtrabaho po duman sa Lupi. And then ito pong mga ongoing projects po duman pipa-stop na po na para po to give way po na maging 2 lanes po itong stretch po sa Lupi, Camarines Sur po. Oho, magayon madam, loaded sa informasyon na naipaluwas mo. Primero, ang direktiba kan DPWH Regional Director, 24 oras ang trabaho sagkod na matapos iyan na nag-cave in na ito na masuportaran, may mga seat piles na dain na magpara i-road pa, magpararasay. Tanganing, so tinampo sa ibabaw, maagihan. Ayo po. Maging 2 lanes na sa Lupi. Then, so mga iba pang district engineering offices duman, maski bako na nida sakop ito, pinatabang ni Director Duarte. Iyo po. Pig-issuean po ng memorandum para na magtabang po duman sa area po. Para rin sindag matrabaho 24 oras. Yes, tabi Sir Pio. Sabi nga ni Director, i-sacrifice na po na ining personal na nila para sa holiday season. Iyan na po na ang taon na ning pansin po para po maging convenient naman po sa kabiling public. Igo madam ning itinaong projection, mga pirang aldaw tatrabahon iyan tabi na Lupi stretch na yan? Basta po ito pong pag-ista po kan ongoing project po duman. Taigwa po baga kaming reblocking duman is temporary lang po Sir Pio. Basta po bako na po masyado ma-traffic after po kaining peak season po. Madiretso din po giraray sa patrabaho po duman para po talaga pong marimedyohan na po itong sangunya po problema. What I mean madam, itong nagki-cave in bagang irarom kan tinampo, igwaning direktiba si Director kung mga pirang aldaw dapat trabaho nito matapos tulos?
Sa 20, as soon as possible, dahil man po kay actual na tinaw kung ano, basta po tapuson po iyan na kaya po pagrupuhan na. Opo. Now, Pinagi mo pong 24/7 po ang patrabaho. now itong sa mga reblocking na pinagasabi mo kasabago, although may nagluwas na kainibagang informasyon, ti papundo nang una tanganing nadadagdagan pa sa problema sa one-way lane. Ngunyan sa mga Iyo po, reblocking, pinapundo na. What if kung may Opo. problema talaga na dahil pwedeng agihan? Ano ang temporary measure na ginibo mo na? Tampi pa tambakan mo na tabi Sir Pio ning base course po. Ito po pag parang pula siyang daga na para matatag po siya maski po maura na pwede pa din maagihan. So, Iyan po ang saro pa po na makakapinjen po talaga kang patrabaho kan DPWS lalo na po sa party po duman sa may may nag-cave in is ito pong pag-uuran. Sana po din na po na magparauran no po sa area po. So duwa ang pinag-atindiran na major problem yung pagtapal-tapal mo na sa road reblocking, pero definitely pinagpundong mo na sa road reblocking, tapal-tapal mo na nga ni maging two-way lane. Opo, tapal-tapal na po. Iyo po. Oho. Bali may naka-standby po kami duman ng mga tao para po if ever na mag-store may itatapal po kaagad. Opo. Ma'am, manungod sa traffic, although sa highway patrol group na ini, igwa ka any coordination sa highway patrol tabi? Yes po, plus sa PNP po, nag-aga din po kaming tabang po na sana po, pirmi pong may naka-standby duman na naka-uniform para po siyempre mas iba man po kasi itong uniform po dito ang naka-standby po doon. Ipo. Igwa pa ano madam ni Kuang, dakol ning mga nag-post sa Facebook ning mga rota na mga alternate rota, pero officialmente hali sa DPWH igwa ka mong pigrecommender na alternate route na dahil na mag-agi yan sa lupi? Para lang po tabi Sir Pio duman sa sa mga light vehicles po, they can use po ini pong Santa Elena Kapalonga Road and Bagong Silang Kapalonga Road po. Pwede po ini gamit pero po for light vehicles lang tabi Sir Pio. Dahil ito pong Andaya Highway is pwede po duman mag-agi so heavy vehicles gunyan para po dahil duman matambak, better po to use ito pong light vehicles man sa nang gamit, better po itong Santa Elena Kapalonga and then Bagong Silang Kapalonga Road po ang pwedeng gamiton. Santa Elena Kapalonga and Bagong Silang Kapalonga Road stretch pwede sa light Opo. vehicles. Opo. Opo. Nyaon po yan tabi Sir Pio sa DPWH Region 5 Facebook page po. Naka-paste po siya para pag na-open din duman gabos na mga travel advisories nakaano po duman, nakalatag po. So that's what I mean, With map ma'am. po yan. With map po yan tabi Sir Pio. Opo, iyan ang gusto kong sabihin. So official na hali sa Indota, gulpi ba ganin mga nagpo-post man dyan na sinda man may pagkaisida may mapa man sinda. Kaya mas maray, nakamo Opo. po ang hali sa Indo, so official na pwedeng agihan, tanganing sigurado na ang mga bihikulo makakaagi talaga. Opo, yung tabi dyan Sir Pio and then duman po mismo sa site kung sa Cinematiko, igwa po na duman yung mga directional signs po na pigpa-install po si Director. Mas magayon, so dakula na directional Opo, signs. dakula tabi Sir Pio na may hiling-hiling po talaga. Okay. Sige, madam, kindly send inyong images kung igwa na kasumang nagtrabaho para ma-post ni man Yes tabi po. ito. Ano po? Opo, Sige. in fact, ma-post na ko, may isisend na ko ako sa imo. Tamang-tama sa pag-abot mo. Okay, sige Yun po, po. Sir Pio. Opo. Sige, thank you so much, Ma'am Lucy, Okay, sa informasyon. Mabuhay ka mo dyan. Okay, salamat tabi Sir Pio sa pigtao sa DPWH. Thank you so much po. Thank you so much, Ma'am Lucy Castañeda, tagapagtaramkan DPWH Bicol. I-round up niya ito before kita mag-proceed kay Chief Jimmy. Ang orden ni Director Eduarte kan Operas Publicas Bicol, 24 oras trabahohon physicalmente itong nag-cave in ng daga sa irarom kan lupi stretch na iyan sa Andaya Highway. Nagkapirang metro yan halawig, so nauukad na daga sa irarom kaya one way na sana. Ang direksyon ni ang direktiba ni Director Virgilio Duarte 24/7 24/7 na trabahohon iyan. And bako sa nang engineering district na nakakasakop duman ang piko patrabaho, kundi pati na iba pang engineering district sa Camarines Sur pinadagdag sa personahes, ekipahes, materyales. Then itong sukwan sa mga road reblocking na nakakadagdag pa kan kunyan kan problema, pinapundo mo na ito padingnald. Pinapundo, tapal-tapal mo na kan mga dapat na itapal yan, aram ninda yan kan mga inhinyero,
ang nakakasabot kan istruktura kaan tapal-tapal nguna ta maging two-way lane na ito, so iba pang stretch duman na igwa po ning kunyan nin roadly blocking, pinapundo mo na ito tapal-tapal, then tutok ning todo 24/7 duman sa lupi, and then igwa mga directional signs na ipinagpaluwas, naka-install ang DPWH duman sa mga light vehicles na maagi kan kapalongga stretch. Light vehicles lang po muna yan, kapalongga road stretch na yan tabi. So yan ang latest duman sa trabaho sa Lupi, Camarines Sur, taod-taod baad marisibita na su images kan physical na trabaho na pinagigibo sa Lupi, tanganing maiposta naman sa satuyang news portal. 20, makalapuas alas 9, tingog kan Banuan, Chief Jimmy Compadre, maray naga, go ahead tabi. Yes, salamat tabi pa di may pangapodan si Mayor Alan Arandia kan Piudoran sa DPWH 3rd Engineering District District Engineer Cornelio Relativo, dahil ta nagpaparauran-uran, so guminabang tinampo sa barangay Bakong area kung saan ang tinampo digdi temporaryo tuminapyas sa puon kan bulod para sa na madugtong ang Ligaw Piudoran Road. Sabi pa di, nagkasiriblag, so original na konkretong tinampo digdi, dahilan kan landslide durante kan bagyong Christine, ang diskarte para maka-agian mga behikulo, luwas laog, ang tinampo, o duman sa puon kan bulod, tinapyasan, ngunyan, nagpara uran-uran tabi pa di, mahal nason, dahilan sa daga man sa naini, mapulutan daga, ang antisipasyon na prehensyon ni Mayor Alan Arandia, tadakul ngunyan ang mga nag-uuruli biyaheros, baka may madiskaril digdi madalinas hungkang luman sa ibaba, sa sobrang halnas kan tinampo. Roger. Ang request ipinaagi na digdi sa DCGB News, so natibad lamang maka koordinar kita sa DPWH, madarahan lamang duman maski 5 truck by graba na ibababaw duman sa daga na tinampo. Igwaman dumanin mga tao sa barangay, in kaso kulang man kimi tao ang DPWH, so tao na duman mga residentes magtarabang-tabang ng babawan kan baybay asin mga grabitos itong tinampo tangani na dainin madiskwito. Anong road stretch tabi ito't giraray Compadring Jimmy? So magkataning ini Bakong and Malama pare. Sakop yan kan Ligaw ta mahal nason ang tinampo sa daga ngani. So ang prayer ninda is mapadarhan dumanin mga pwedeng makakunyang ka ito maka-preventar. Tanganing dai magkuyas androida. Matapalan o mababawan lamang itong daga nin gravitos pagkatapos bye-bye. Iyan, Tanganing dai magdalinas. Iyo, oho. So yan ang request man ni Mayor Alan Arandia sa nasabing lugar. Sige. Yan tabi pa di, mga dagdag na impormasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Compadring Jimmy sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Dyan tabi sa 3rd District Engineering Office, tibad nakaantabay dyan sa Sir J. Acuña. At nagmumonitor man iyan dyan, makikuha na lang tabi ito, asikaso, yan nakaipuhanan na dyan sa stretch ng yan, pasiring sa Piudoran. Ligaw Piudoran stretch, may mga portions dyan na mahalnas, nag-landslide baga dyan ka nakaaging mga bagyo, mababawan lamang nin mga gravitos, aram nin do yan, parang base course or data aram ang engineering term ka yan, makuan lamang ito, mababawan, tanganing bako masyado mahalnas, mapreventaran man man na pwedeng aksidenteng mangyari, ha?
Tabi Sir J Acuña makitabang taday kita nin contact diyan kay District Engineer sa Third Engineering baka lamang may nakamonitor diyan maipaabot yan tabi and mapaaktibaran. Pwede na ako mag-time check Padignald and mahanap buhay kita. Oras alas 9:24. An oras hatod sa Indokang ang pinakabagong Sir Fabcon Fresh and Bloom para blooming bango pa rin ang damit kahit pawis. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. Door Cubes, doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na. Playtime for all your gaming needs. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Own Style Graphics Design Services. Your top-notch design, great fabric, and quality printing. Own Style offers full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs, corporate giveaways, trophies, signages, wedding invitations, Sintra board standees, and so much more. Own Style Graphic Design Services. Located at Rizal Street, Barangay 3, EMS Barrio, Oldod by Legazpi City. For inquiries, contact 0969-372-9029 with branches at Market Site Daraga Albay, WCC Building, Santa Cruz Street, Basud, Tabaco City, Tagas Daraga Albay, beside Mateas Quinalas, and at Poctol Maroroy Daraga Albay. Own Style Graphics Design Services. Make your own style. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Sa mga taga-Villar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kang bilog ng pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasurundo dahil anta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya na kamo padagos na magtarabangan, tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo Canjo Villar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa Banwaan Canjo Villar. Sa Giraray, sa gabos na taga Villar, hali sa saindong mga kagawad, Sunny Boy asin Tristan Arcangel. Kaiba ang saindong mamumuto na alkalde, Jorem Arcangel. Minabati nin maugmang Pasko asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. Based on lactase and select fabric versus detergent powder only. Surf! Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, malayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. This advertisement is paid by Edwin Go. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising.
advertising, offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids, tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor Shrimp Cubes. Adobo na meaty sarap with Nor Chicken Cubes. Spaghetti na meaty special with Nor Pork Cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor! Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinabusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Si Vice Mayor Gemma Ann Onghoco, nasa buot niya ang pagpaabot nin maugmang Pasko asin-asinsadong bagong taon sa Gabos. Sigun sa iya, importanteng mahay sa tahaw kan kaurugmahan sa Kapaskuhan dai makalingaw na magpasalamat sa mahal na Diyos. Aram niyang padagos ang mga inaaragihan na mga pagbalo kan panahon, siring kan bagyo, alagad sa hera kan mahal na Diyos, Gabos man nalampasan. Huli ka ini, ang Vice Alcalde kan Ginubatan, kasarabay ang sa iyang pag-iriba sa sangguniang bayan asin mga namamanwaan. Pinapaabot nin Merry Christmas and a Happy New Year to all. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Hear those laughs and cheers, we're oh so near. So don't you ever fear, many years have gone, but we're still here for everyone. Mapagkalinga, Loria, Distrito 2 mahal niya, Loria, Kaloy Andes, Loria, Loria, Kalinga ang hatid niya, Loria,
barangay man o bayan. Loria, kalingang Loria ay nadarama. Loria, si Kaloy ay kapamilya. Kapuso, kalahi siya. Tayo na Distrito 2 for real change. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa banwa. Magayon na proyekto asin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si FEM ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa banwa. Si FEM, mura ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si FEM Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, terminan niya tong malalaoman. Si FEM Imperial na pagdabaan ko langi. Kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Mga kababayan kong Ligaspeño, ini po si dating City Councilor Alan Ranyola. Kumusta po kamo? Ako, naglalaom na kamo, nasa marhay na kamugtakan. Maugma ang pag-iiribahan bilang paghahanda sa pagsabat sa dakulang selebrasyon ng Pasko asin bagong taon. Sa panahon na ini, tinatakwan niya to ng pag-omaw ang satuyang tagapagligtas na si Kristo Jesus. Ang sa iyang pag-abot, dara ang mensahe ng pagkamuot sa kinakban. Ang pagkamuot na ini, mapasatuya man lugod kasabay ang pagmaot na maihiras sa lambang miyembro kang pamilya asin kapwa. Agadon man niya to sa mahal na Diyos na ang gabos, ligtas sa pagtama ng anuman na kalamidad. Kasabay ang paglaong na magkaigwa ng katuninungan ang bilog na kinakban. Sa Paskong ini, asin sa masund na mga taon, kita man lugod, magkasararo, asin mag-iribahan para sa progresibong Legazpi. Merry Christmas, asin mapasatuya man lugod ang matuninong na bagong taon. Ini po si dating City Councilor Alan Ranyola, dara ang serbisyong garantisado. Sa akin na payabang mga ginubatid. Ako po si Mayor Chin Garcia na nagpaabot ng maugmang Pasko asin angat na bagong taon. Pinapasalamat ko po sa mahal na Diyos na nalagpasan ta ang unuman na uminabot na hagyat na panahon aron kang bagyo. Maging positibo sa nakita asin magtiwala sa Diyos. Dahil imposible basta kita nag-ingwa, nagkarosan. Sa gilayon, sa pangaran kan sa akin na bilog na pamilya asin pagirima ko. Minapaabot ng maugmang Pasko asin angat na bagong taon. Sararo sarabay sa pag-asenso. Kaiba ta si Chino Garcia. Yes! It's Christmas time! Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Merry Christmas! So mga nagbiyahe pala na tabi sa Kagsawa Travel and Tours, nakikisuyo man sinda, paki-inform da. So mga nagdadangog, may kapartidaryos ka mo nagbiyahe, hali Bicol pa Manila. So mga bus kan Kagsawa Travel and Tours, yung the best na aircon bus baga, pasiring sa Manila and vice versa, nasa Kalawag pa lang. So naghali digdi sa Bicol, Kasubanggi, nasa Kalawag pa lang tabi, Kalawag, Quezon tabi. Kaya so mga nag-arantabay dyan na may mga kapartidaryos na nagbiyahe via Kagsawa Travel and Tours,
Bus, Haling Bicol Kasubanggi, nasa Kalawag palang tabi. Ano? Sige, diretso kita kan istorya sa luwas. Nasa linya si Padig Jomar Bien. Kumpadre Jomar, good morning. What's happening? Salamat, Padig Pio. Binisita kan Regional Director kan Department of Labor and Employment na si Regional Director Imelda Gatinao ang syudad kan Tabacongan para panginutan ang pag-turnover kan 30 mga negosyong kariton o nego card digdi sa mga recipiente sa syudad kan Tabaco. Sa iyang pahayag kasubago, sinabi ni Director Gatinao na ang mga recipiente ining 30 pinili ini kan DSWD asin kan market administrator na para masiguro na kwalipikado ang mga ini. Ang iba digdi igwa na talaga mga pinuna na negosyo na nangagaipon na tultul man lamang na mapupwestuhan. Kaya sindaan mga napipili. Ipinahayag naman ni Mayor Crisel Lagman na ining mga napili na ini kinakaipuan manggiraray na magsurunod sa ley asin magkuhakan sa indang permit para makapagnegosyo. Sinabi ng alkalde na tabang ini sa inda nakaipuan indang pakarayon para maasikaso, kumbaga matawan man si Janin mga manlaylay na pwesto, tulong pwesto target na pwedeng pwesto kan mga ini, pwedeng duman sa food park, sa merkado publiko, pwedeng sa park duman sa may seawall, sa partikan barangay Kinale, asin pwede man duman sa may iwas na tinampo na dahil pa man nagagamit sa barangay San Vicente. Mentras tantong liwat na pigtawan doon ni Director Gatinao na ini palan Padigpio na ipigtaw ini na cart na stainless na may atop na nakakabit sa bisikleta, may kasabay ng stove, water jug at iba pang mga utensils. Starter package sana ini pali. Yes. Imo-monitor sinda kan dole asin kung mahiling na medyo nagigos asin magayon ang talagang kan negosyo kumbaga pinagsikapan, pwede pa sinda makabil kang enhancement package na dakula na pwedeng ngayon halimbawa nagpwesto na sinda ng permanente bako ng ambulant vendor, pwede sindang matawan ng freezer kung kinakaipuan, depende sa monitoring kan magmo-monitor from dole. Unian portion kan pahayag ni Director Imelda Gatinao kan Department of Labor and Employment. Kaya natin, kasi dati natin ang po kayo tapos meron na tayo. At yun na natin buhay. Kung makikita natin, gumagana talaga ito. Maayos, nag-monitor kasi si Ma'am Olga, saka yung ating livelihood development specialist. Kung nakikita namin dati-dati kikiam lang, nagbebenta na ng pansit, meron pang pa-burger, nadagdagan na, may additional na dito. Ikukulitin ni Ma'am Olga si Inspirado yung isang ambulant na baka pwede dagdagan. Kasi ito po ay starter or formation. Meron pa po tayo enhancement. Pwede po madagdagan for those who are really giving their heart sa kanilang negosyo. Ang pahayag kang Director ka na Department of Labor and Employment. Pero pwede, kung maghinugak, kung nahiling ninda, nagaro, dahil man talaga sa puso ang pagnegosyo, babawion. Yan, totoo yan. Dapat lang. Taganing mamotivar. Bako sa pagpadusa, kundi mamotivar na pangataman, patalabuon iyan. Roger on that. Susog kay Director Gatinao,
na may nagmonitor man sinda, libawa nahiling na pirmi na sa nakaparada sa arong ining ambulance ining nego cart, dahil naman nagluluwas, Yan. dahil naman nagpupwesto, babawion Yun. asin itatao sa ibang resipiyente. Tama lang. Tasayang man kan kwarta kan tao, pigarabagantan, ititabang sa na tapos nakagarahe sa na dyan, dahil man maghinguha lamang. Roger Rodas. Sige. Mientras tanto, ipinahayag naman ni Sosi Moving Consejo ang Peso Cantabaco City na pinag-aasikaso ngunyaninda ni Mayor Crisel Agman na ang posibilidad na ang iba sa mga ini matawan ning kwartang kapitalon. Iyon. Pakusa na itong sa mga ano yan, so Starter inin so kits. mga gamit. Roger, sinabi ni Bon Consejo na lalakaw ninda na makapagtao hali sa DSWD in kwarta, pero so mga nakaresipit ka na akap, dahil naman tatawa. Yan, dapat lang. So daing daay pa man talaga. So dahil ngayon nagpaka-receive, ito naman ang tatawan Iyo. kay Kapitalon. Okay. Para makapagpadagos kan negosyo. Nagpapadagos ngunyan ang turnover kan mga nego cart digdi sa mga recipiente. Naghali na si Director Gatinaw, kay riba niya si kasabago palang digdi, si Provincial Director King Bananiya kang Dole, nagali na sa duwa. Iyo. And si Mayor Crisel Lagmana sana, asinan mga konsyales, si Vice Mayor Nestor San Pablo, ang nangingenot sa turnover kaning mga negosyo sa Kariton. Roger. Kaya paribiyo, ang mga dagdag na impormasyon, Jomar Bien, DCTV. Salamat kumpadre Jomar sa report hali dyan sa Tabaco City. Anong abiso mo Padingnal? Pwede na ba? Pwede na nga, pwede ka na magpaaram dyan. So pagpirma palan ka na budget para sa fiscal year 2025-2026 kang bilog na Pilipinas, sa aga, lawas na yan. Salamat ka sa iyong pagkantabay, mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay.